Lalela hayibo silungise lento yebafowethu kanti kwenzakalani wabulala yabona into esengiyithola la ekhaya siningi isiphithiphithi esikhona sengibonile siningi ngithule kakhulu ebhuti mana ningi kuyaphithizela la ekhaya kahle wena necicile lenkomo lalela ngifuna ukuthi ke silungise inkinga ke manje engiyibona ukuthi kukhona okunye engaphezulu sisi udadewenu niyezwana nje inhlalo ivivele ikhona iright yazwana kahle kabi uyisanganisele leli iphara lakhe lamzali ngifuna silungise hayibo sisi inkosi yazo uzoyikhokha wena inkosi yazo uzoyikhokha wena baba zadliwa yimi baba zadliwa yimi baba nasi angalinga ngifuna ubabacebe nakwahlule kodla imali amakhulume awuthenga imoto baba ulungisa imuzi wavela washona amakhelwane odla imali nawe wahamba wayofeba kaandile ulungile miyeka kanjani angiyitholanga vele imali kwakumele ngihambe ngiyofeba wena uhlaleleni ngoba ushintsha amadoda bona ngizali mina angizele mina ngizele ngilotsholiwe ingane pho ngizele ngilotsholiwe wena uzeka bakubona isikhohlakala bafo